Shalom, shalom, bon nochi, bon nochi, bon tardi, bon tardi. Pa tur esnan nos oyentenan i miradornan. Nos ta di Israel United in Christ, Israel Unido en Cristo, i nos kidan pa e lanta e 12 tribunan di Israel, ku ta entre otro e supuestamente yu Kòrsou, Boneriano, Arubiano, anto entre otro tambe e Haitiano, Dominicano, Latinoamericano, tur e sobranan pa ti den kual skina di mundu, ku nan tatanan ta e supuestamente indjan of e supuestamente parti neger ku a bai den sklabitut den barku segun skritura. Dus ora wak e buki di Deuteronomio 28 foi versíkulo 15 te ku versíkulo 68 bo ta haña tur e maldishonnan ka kai riba nos ora nos ta kiba tur e mandamentunan ku Señor Dios nos Tata a pone riba nos. Pasobra el a menasá nos fe trempan, ora el a bisa nos tambe, el a avisá nos, nos via Moisés, el a bisa nos, sigui e mandamentunan, anto hasi nan, anto lo bai bon ku bo, i lo bo wòrdu bendishoná i poné riba tur nashon di mundu. Anto si bo no hasi nan, e ora e maldishonnan lo kai riba bo. Pero esei mi ta bai resa un beki pa prueba esei. So, Ora bo a papia ku e Skritura òf henter e Beibel òf di Hesus, semper bo mester papia segun Skritura. Tur esnan ku no ta usa e Skritura, anto splika nan despues, ke men ami no ke men, bo ta usa un Skritura anto despues bo ta flori'é ku yen otro palabra di bo mes idea. No, bo tin ku usa Skritura kada bia ku bo papia. Dus kada bia bo tin ku splika segun Skritura. So e Beibel ta papia segun su mes. So nos no mester glorifiká nos mes, pero nos mester glorifiká e palabra. So ta Hesus nos tin glorifiká, no nos mes. Manera brinká nos di Israel Unido den Cristo. No, mi tin un website tambe. Kaminda bo por contact nos, bo por haña mas, sa mas di nos tópiko. Anto no ta importá e lenga, pasobra nos ta papia diferente lenga. Dus uh, awe ta trese na papiamentu, pero nos ta papia holandés, spañó, portugués, papiamentu. Dus diferente otro lenga tambe nos ta papia. Nos ta di Israel Unido en Cristo. Uh, e website ta www.israelunite.org, dus www.israelunite.org. En dan we sa mas di nos tópikonan. Tambe di over di ken, ken nos ta, anto tambe di tópikonan nos tres dilanti. I uh, nos tin dos número kami por bel. So nos ta situá na Rotterdam, anto por bel pa si bo ta interesado den nos, anto por reuní ku nos uh, tur dia sabra. E númeronan ta E promé numero ta plus 31 684 05 09 70. Anto e di dos numero ta plus 31 685 64 2250. Dus, bo ta bel e numero nai, anto bo ta den kontakto ku uh, nos, anto pa bo reuní, reuní ku nos manera e skritura ta pre, preskribí. Maar prebe mesora, ta bai de boek di Hebreo nan uh, of bai den Sempre bo tin kuminsá ku wak ke pasa den pasado. Mester komprendé e pasado pa bo bai den presente. Si bo no komprendé e pasado, komo bo sigui bai den presente? Pasobra bo ta keda hasi e fayonan, pasobra si bo ta hasi e robes, bo ta keda bai hasi e robes. Se bai buki di Levítico 23, versículo un mandamento ta pa e israelitanan. Dus si abo, Yugoslau, abo Boneriano, abo Arubiano, abo supuestamente Surinam, dus ku ta parti Indjan of parti Neger, dus ku nan tur nos ta papiando, dus uh, ku tambe ta e eyunan di Israel, un pueblo, e pueblo di Israel. Nos ta bai buki di eh, Levítico 23, versículo 1. Aki nan ta bisa, Señor a bolbe papia ku Moisés, bisando, Papia ku e yunan di Israel. Dus e no ta bisando papia ku e pais, no. E yunan di Israel, dus e yunan di Jacob, ta e yunan di Israel. I nan ta presente den desierto. Dus ta presente bisa, Levítico 23, versículo 1. Señor a bolbe papia ku Moisés, bisando, Papia ku e yunan di Israel i bisa nan, E tempunan stipulá di Señor ku boso mester proklamá komo konvokashonnan santu. Mi tempunan stipulá ta esakinan. Dus, asina ta bisa. Dus, nos mester proklamá komo konvokashonnan santu. Dus, nos mester reuní riba dia ei. Anto pa ora bo lesa e Bijbel, ta bo lesa e òrdu riba òrdu. Òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba liña, aki poko, ayi poko, bo ta bai hañ'é den e buki di Hebreonan. E buki Hebreonan 10, versíkulo 25. Ora, pa bo ta israelita, e ta bai pa ku bo ta ku bo koló ta skur, no. Òf bo koló ta parti indjan, no. E no ta bai di koló, no. E ta bai manera indiká awor ei ta ken bo tatanan ta. Si bo tata ta un parti indjan, òf bo antepasadonan parti tata ta parti indjan òf parti neger, e yora bo ta un israelita pasobra el a bai den sklabitut ku barku. Mi ta bolbe lese. Pero aki bo mi ta bai den buki di Hebreonan 10 versíkulo 25. Kòrda ku bo pèn papel, anto bo Beibel pa bo sigui nos, nos nota e skrituranan pa semper bo mes bai chèk tur kos. Kòrda bo nunka no kere nada, semper bo tin chèk, semper bo tin chèk pa bo mes, bo tin ku prueba tur kos manera e Beibel ta indiká. Um, Hebreonan 10, versículo 25. No laga di asistí na nos mes uh, reu, uh, reunionnan, manera ta costumber di algun, ma encorashá otro y mucho mas ainda ora boso ta mira cu e dia ta yegando cerca. Dus, ora e dia ta yegando cerca, ora bon, tin cu uh, indiká na otro, anto enkurashá otro pa nos bin bini huntu pa tene e Sabat. Segun e Skritura, pasobra e ta preskribí pa e israelitanan. Manera mi ka awor ei ku e maldishon a kai riba nos, mi ta bai den buki di Deuteronomio 1, versíkulo 1, pa bo sa ku ken e Beibel ta, na ken e Beibel ta wòrdu preskribí, ku ken e ta papiando den Tèstamènt Bieu I tambe e ta indiká meskos ku e pa e Tèstamènt Nobo. E ta papiando solamente ku e israelitanan so. Kada un karta ku Pablo a skibi ta pa e israelitanan. Hesus mes a bini pa e israelitanan. Dus, e pueblo di Israel ta su pueblo. Nos ta bai buki di Deuteronomio 1, versíkulo 1. E ta bisa, Esakinan ta e palabranan ku Moises a papia ku henter Israel na e otro banda di Jordan den desierto. Dus akinan ta e pueblo di Israel so ta presente. Nan ta papiando ku e otro nashonnan. Deuteronomio 28, versíkulo 15, versíkulo 1. Manera mi a awor ei, si nos a sigui mandamentunan, nos lo wòrdu bendishoná i nos lo pone wòrdu pone riba tur otro nashon di mundu. Pero awor aki nos ta Abou. Deuteronomio 28 versíkulo 1 ta bisa, Awor lo sosodé ku si bo obedesé ku tur diligensia Señor bo Dios i perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan ku mi ta ordená bo awe, Señor bo Dios lo halsá bo riba tur e nashonnan di mundu. Ta para aki den kla kla den loke di Deuteronomio 28 versíkulo 1. Pero bo manda awor ei ku nos no ta alsá riba tur nashonnan di mundu. Ke a pasa? Nos a kibra e mandamentunan. Delaster un, delaster un, delaster un nos a kibra. Deuteronomio 28 versíkulo 15. Wak ke ta bisa. Anto esaki ta e sekreto ku e otro nashonnan sa. Dus e chinonan sa, e hulandes sa, e franses sa, dus e e portugues sa, e ingles sa, dus e aleman sa. Nan tur sa e kos aki. Tene e yu Kòrsou, tene e Arubiano, tene e Boneriano, tene e Kolombiano, tene e Dominikano, tene e Haitiano, tene nan den piká, e yora e Dios lo ta kontra nan. Dus, laga nan hasi hasi brua, laga nan selebrá karnaval, laga nan bai e misanan, dus bai den e edifisionan ku kaminda Dios no ta presente, einan bai sirbi un Dios koló kla, kabei las, ku yama Cesare Borgia, Duna nan e kos ei, e ora bo sa ku Dios lo ta kontra nan. Laga nan bai hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. Laga nan biba manera e oropeannan ta biba. Nan sa tur e konai. Tene nan den piká, e ora Dios lo ta kontra su yunan. Ora bon, nos ta su yunan di sanger i ta un herensia ta. Un herensia ku nos ta laga bai, nos ta pèrdè ora nos a kibra e mandamentunan. Deuteronomio 28, versíkulo 15, e ta bisa, Ma lo sosodé ku si bo no obedesé Señor bo Dios, wak e ta bisa? Ora bo hasi tur e inikidatnan manera mi a indiká awor ei, ora bo hasi tur e kosnan ei, mi ta bo ripitié, Mas lo sosodé ku si bo no obedesé Señor bo Dios pa perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan. i su statutonan ku mi ta ordená bo awe, e ora ei tur e maldishonnan aki lo bin riba bo i alkansá bo. Dus, e ta bisa kla kla, Tu, e ora ei tur e maldishonnan aki lo bin riba bo i alkansá bo. Asina ta bisa, asina ta pasa awe tambe. Un di e maldishonnan ta manera nos a indiká awor, nos ta bai di sklabitut ku barku, anto tambe manera bo wak dia di awe. Ke ta pa ke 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 a pasa awe? Unda bo ta awe? Bo ta na kas será, dus bo por bai hasi bo kompranan tur konai, pero despues ochor, dus esunnan ku ta biba na Kòrsou, Aruba, Aruba Bonaire, Kòrsou, dus òf ku e otro paisnan tambe, ochor di anochi Porta tin su ora será te ku mei trempan. O 6 or segun mi. Dus bon bo sali fe kas, manera kashòt, manera prison. Dus ta para aki den tòg? Ku e malesanan lo wòrdu na malesanan ku ta wòrdu ku ta ni para skibí aki den. Dios lo manda riba nos. Pasobra pakiko nos a kibra tur e mandamentunan. Laat mi lesa lihé, despues mi ta kuminsá ku e tópiko di awe. So e tópiko di awe ta yama E tempu trabahoso. Ta splika tambe dikon e tópiko yama E tempu trabahoso. Deuteronomio 28, versíkulo 61. E ta bisa, Tambe tur malesa i tur plaga ku no tabata skibí den e buki a buki di lei aki, Señor lo trese riba bo te ora bo keda destruí. Dus, te ora bo keda destruí. Kòrda bon, bo no ta, Dios no ta skucha nos mas. Dus, esnan ku ta sigui e mandamentunan, Dios no ta skucha nan no. Dus, no ta skucha bo ora bo ta, pasobra e Beibel ta indiká, si bo no ta sigui e mandamentunan, e no ta skucha bo. E no ta skucha bo, pasobra bo ta hasi loke e ke. Dus, manera mi kaba ora, Deuteronomio 28, versíkulo 61, i tambe tur malesa i tur plaga ku no ta para skibí den e buki a di lei aki, Señor lo trese riba bo te ora bo keda destruí. Dus, esei ta un dje e kastigunan kai riba nos. Awo, dus e malishon, anto wak kiko tambe nos ta keda hasiendo ku tambe ta para den e malishon. Deuteronomio 28, versíkulo 64. Ademas, Señor lo plama bo meimei di tur pueblo. Dus tur pueblo nos lo wòrdu plamá. Te dia awe nos ta plamá asina. For di esun fin di tera te na e otro fin di tera, di ayanan lo bo sirbi otro diosnan. Palu, dus ku ta kristianismo, i piedra, e musulmannan. Dus esei ta indiká. Dus manera ta bira skibí, e ta asina tambe. Kualnan ni abo ni bo tatanan no a konosé. Dus nos antepasadonan no tabata konosé e kosnan aki. Dus ora Columbus a bini, Cristóbal Colón, ora el a bini, el a bini ku e barku, el a bini ku e krus, trese e krus, Bo no ke sirbi su krus, el a hinka bo ku e spada. Esei las ke indjannan. Des kòrda manera ora mira e portret aki, des e indjan ku e supuestamente neger, kòrda bon, den museo tambe e kos a pará na Merka. Nan sa bon bon ku ta ruman nos ta, pero nan ta tene tur e kosnan aki fei nos, òf nan ta pone den buki. Nan sa ku nos no gusta lesa. Pues nan ta tene ku no, nos mes ta tene ku nan leu fei nos mes. Nos no ke sa uh, nos pasado, anto nos no ke bai dilanti. So, òf ya, si awoki bo, bo, bo haña sa, bo tin ku sigui buska pa sa, paso kòrda bo e ta hopi importante, anto bo mester sa e koki. Bo mester sa pasobra ora bo sa ku abo ta esrita, bo mester sigui e mandamentunan. Pasobra ta pertensé na abo, e ta un herensia di bo. Pasobra si bo no hasié, Señor Dios no ta skucha bo. Na mi prebe esei, nos ta bai den Juan 9:31. Manera mi indiká, dus tur e orashonnan ku ta debe hasi awoki, anto bo ta den kas será. Anto Of baña e malesanan ku manera mi indiká awor ei. Tur e orashonnan bo ta hasi e no ta wòrdu skuchá. Tur e inikidatnan ku bo ta hasi, wak ta bisa, Juan 9:31, Nos sa ku Dios no ta skucha pekadó. Dus e tur e pikánan ku bo ta hasi, e no ta skucha bo. Si bo no ta sigui mandamentunan, sekermente bo ta den piká. Anto E no ta skucha bo. Nos sa ku Dios no ta skucha pekadó, ma si un hende teme Dios i hasi su boluntat, E ta skuch'é. Sorry. Dus bo mester hasi su boluntat. Manera bisa, Manica awor ei, ke boluntat ta? Manera bisa, Manica awor ei, bo tin ku bai lesa e Bijbel òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba aki poko, ahi poko. I bo ta sa ku ke boluntat ta di di Dios. Bo tin ku bai den e buki di Salmo 40 versíkulo 8, i e ta bisa, Salmo 40 versíkulo 8, Pa hasi bo boluntat, o mi Dios, ta un delisia pa mi. Bo lei ta den mi kurason. Dus, kla kla ta indiká kinan. Bo tin ku hasi e lei sa tur nan e ordenansanan. Dus, esei nos sigui. E úniko lei ku Dios a bin kita ta es lei sakrifisio di bestia. Esei so nos no mester sigui. Sobrá tur nos tin ku sigui. Pasobra nos e israelitanan. E, e ta, esei ta nos herensia. Nos mester siguié. Dus si nos no siguié, anto ya, si nos no ke tende tambe di hasié, dus so tin hende bisa, ey, ami ta hasi orashon to, ami ta kere gai, ami ta kere gai ke ta papia ei. Dus si bo ta kere gai ke ta papia ei, wak e skritura mes ta bisa. Laga nos bai den bon di Proverbio 28. Of tin hende bisa, oh, bo ke mi skucha e, e les di un ora i mei? Ta bale ora i mei? Of bale un ora? No. Pasó bon ke tende, kos ta pasa bo. Pero wak e ta bisa. Ora bo sigui hasi orashon, ora bo kere bo no sigui e mandamentunan, wak e ta bisa. Proverbio 28, versíkulo 13. Esun ku skonde su pikánan lo no prosperá. Esun ku konfia, ku konfesá i laga nan lo haña miserikòrdia. Dus, esun ku ta skonde su pikánan lo no prosperá. Dus, bo mester konfesá bo piká. Versíkulo 9. Esun ku hasi, dus Proverbionan 28 versíkulo 9, esun ku hasi su mes sordo pa no skucha lei, asta su orashon ta un abominashon. Dus wak e ta bisa? Mi ta bolbe ripitié, Proverbionan 28 versíkulo 9, Esun ku hasi su mes sordu pa no skucha lei, asta su orashon ta un abominashon. Dus, asta rèim tambe. Dus, bo orashon ta bira un abominashon. Anto no kere ku Dios gusta e konai. Dus, un abominashon, Dios tin raba riba abominashon. Pa prueba esei tambe, nos bai den buki di Jeremia 44, versículo 4. E porque no ta bai porque di cuanto um, escritura mi ta bin kuné. No, e escritura ta explicabo kla kla over di ki mi ta papia. E escritura ta bisa kla kla ki bo tin hasi. Sin kita, sin pone. Revelacion, uh, ora, uh, Jeremias 44, versículo 4. Dus, wak ta bisa, no mi mes palabra. So nos tin mag papia ku mes palabra nunca. Sin embargo, dus, Jeremias 44, versículo 4. Sin embargo, mi a manda mi sirbidónan, e profetanan, serka boso. Mi a lanta tur dia tempran i a manda nan, bisando, No hasi e kos abominabel aki ku mi ta odia. Dus, wak e ta bisa, e ta manda su profetanan, su sirbidónan. Ken ta e sirbidó? Esaki ta e las skritura promé mi kuminsá ku e klas. Ken ta e sirbidó di Dios? Levítico 25, versíkulo 55. Levítico 25, versículo 55, e ta bisa, pasobra e yunan di Israel, e yunan di Israel, ta mi sirbidónan. Nan ta mi uh, sirbidónan ku mi a saka for di tera di Egipto. Ami ta Señor boso Dios. Sin kita, sin pone. Dus, uh, mi ta kuminsá ku e tópiko di awe, e yama e tempu trabahoso. Dikon e tempu trabahoso? Ahora bon, e tempu trabahoso, el a yega kaba toch? El a yega kaba, so nos ta den dje. Nos ta den dje. Nos ta bai de buki di uh, 2 Timoteo 3, versículo 1. Nada di bo mes palabra. 2 Timoteo 3, versículo 1. Ta bisa, Ma sabi esaki, ku den e último dianan tempunan trabahoso lo bin. Dus hopi tempunan difikultat. Dus tempunan uh, duro lo bini. El a bin kaba, paso karabon ata hopi di nos ta den ya manera e lo, lo wakon e, e un malesa chikito asina ei, a paralisá henter mundu. Dus bon por bai kaminda bo ke, paso e gobièrnunan ta distí pa bo. Dus ta bo mes bon, pero ku ora bon, bon ta kere skucha, hopi di nos ta kere skucha, dus asina Dios ta hala e orea di e esritanan ku no ke tende. Nan no ke tende, awèl, bo tin ku pasa den tribulashon. Dus, pero semper, ya, bo tin ku pasa den dje pa bo wòrdu rafiná. Kòrda bon, e oro mester wòrdu rafiná den kandela. Dus, pa nos wòrdu purifiká. Mi ta bolbe lese, 2 Timoteo 3, versíkulo 1, Ma sabi esaki, ku den e último dianan tempunan trabahoso lo bin. Dus, tin hopi hende, manera mi tambe wor e, e tempu trabahoso, hopi hende no tin trabou. Nan perde trabou, of nan ta den, dus, nan por bai skol, dus ki ta pasa? Bo ta haya mas debe, of hopi mucha no por sigui nan lesnan mas, paso un ta meskos ku ora bo ta den klas. Dus, bo ta bai atras, no? Bo ta bai atras. Dus tur e kosnan aki ta konsekuensha tambe. Dus, ora bo tene tur e hendenan ka haña e malesa di e malesa aki, e malesa ku nan a haña bo tin ku bai wòrdu bo tin ora bo kaba e sana di dje bo tin ku bai revalidá, dus bo tin ku bira bon bèk, dus e covid 19 aki òf coronavirus. Laga nos bai den buki di Filipensenan unu versíkulo 20. Den buki Filipensenan 1, versíkulo 20, e ta bisa, Konforme mi anhelo ferviente i speransa ku lo mi no wòrdu brongosá den nada, ma ku tur frankesa Kristu awor tambe manera semper lo wòrdu glorifiká den mi kurpa, sea ku mi biba òf ku mi muri. Bisa, hopi nos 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 a pasa den yen kos, anto ya nos no mester wòri ku ora nos muri, si bo ta den e bèrdat aki, es e bèrdat, si bo ta sigui e mandamentunan, mester wòri ku bo muri, ora bo anto bo hasi bo trabou, mester wòri ku bo muri, e ora bo a bo a komo komo ku e bo a bo a salba bo mes dor di hasi e trabounan, sigui e mandamentunan. Dus no mester bai wòri ku ora bo muri. Sa? Dus mi ta bolbe sê, manera semper lo wòrdu glorifiká den mi kurpa, sea ku mi biba òf ku mi muri. Pasobra pa mi, biba ta Kristu i muri ta ganashi. Dus manera mi ka awor ei, ba biba, ba hasi tur kos segun, ba kana segun Kristu, sigui e mandamentunan, anto e ora ba gana algu. Ki ba gana? Ba gana e reino, ba gana bida eterno. Bo muri sin hasi kon aki, ey, un tin awa palabra, dus ba muri, ba muri, despues bo ta bai den kandela, manera e skritura mes ta indiká. Versíkulo 22, Ma si mes, ma si mi mester sigui biba den karni, pa mi esaki lo nifiká trabou ku ta duna fruta, i mi no sa kual pa skohe. 23, Ma mi ta wòrdu halá di tur dos banda. Mi ta deseá di bai i di ta huntu ku Kristu, pasobra esei ta muchu mas mihó. Sinembargo, pa mi keda den karni ta mas nesesario pa boso kousa. I konvensí di esaki, mi sa ku lo mi keda i sigui ku boso tur pa boso progreso i goso den e fe. Versíkulo 26, Pa boso alegria pa mi motibu por ta mas abundante den Kristu Hesus ora mi bin serka boso atrobe. Solamente komportá boso na un manera digno di e evangelio di Kristu, pa sea ku mi bin serka boso òf mi keda ousente, mi por tende di boso ku boso ta para firme den un spiritu di un akuerdo luchando huntu pa e fe di e evangelio. Dus, awor aki nos ta asina, nos no ta asina, pero esei ta loke mester nos mester hasi si. Dus, manera e ta indiká ku boso ta para firme den un spiritu, den un akuerdo, luchando huntu pa e fe di e evangelio. Pero awor aki bo ta haña hopi di nos ku a wòrdu engañá. Nos a wòrdu mandá un engaño, dus ta Dios mes a hasié pa prueba nos. Hopi di nos ta katóliko, protestant. Shete Dia Adventista, Testigo di Jehova, dus tur e engañonan ta kosnan di hende, trahá dor di hende. E Bijbel ta bisa den Jeremias diesshete sinku, Maldishoná ta esun ku ta sigui hende di karni, dus bo ta sigui hende asina ei. Dios nunka no a bin ku e e e misa pentekostalnan, nunka a bin ku nan. Nunka no bin ku Shete Dia di Adventista òf Testigo di Jehova, kon nan kreá dor di hende. Anto ken? E mesun hende ku a oprimí bo. E mesun hende ku a oprimí bo, nunka e no por siña bo nada. Pa prueba esei, ora bon nasi malu, o algu bon por por bini fe algu malu. Dus, ora bo bai den e buki di Job, djes kuater kuater. Aki e ta bisa kla kla kinan. Job djes kuater kuater. Ken por saka algu limpi for di loke no ta limpi? Ni un hende. Dus manera mi awor e, nos mester hasi manera aki Pablo mes a bisti, pasobra Hesus tambe ta bisa meskos, ku boso ta para firme den un spiritu, di un akuerdo, luchando huntu pa e fe di e evangelio. Nos no ta bisa hasi esei, pero nos mester hasi esei. E direkshon ei nos tin ku bai. Dus, manera mi ka awor ei, bo no por sigui un evangelio ku un oprimidó a duna bo. Dus, kende ta e hendenan di katolisismo nan ei? Pero bon, nan a bin den temporada di Columbus. Nan a bin pone tur konai riba nos. Dus, katolisismo, protestant, protest, pro, misa protestant, e Testigo Jehova, Shete Dia Adventista, e misa di Pentecostal, ni un ta un, niun tur ta malu. E misa di Testigo Jehova tambe ta malu. Dus, nan no ta testigo di yu Jehova. Dus, e Bijbel ta indica kla kla den Isaías 43, versículo 10, e israelitanan ta nan ta e testigunan di Dios. Nos bai den buki di Romanos 5, versículo 1. Romanos 5, versículo 1. Si kalke hende tin kalke pregunta. Fe, nos tin pas ku Dios dor di nos Señor Jesucristo. Dor di kende tambe nos a haña entrada pa medio di fe den e grasia aki, den kual nos ta pará i nos ta regosihá den speransa di e gloria di Dios. Versíkulo 3. I no solamente esaki, ma nos ta regosihá tambe den nos tribulashon, nos tribulashonnan, sabiendo ku tribulashon ta produsí perseveransia. Versíkulo 4. I perseveransia, karakter, i karakter, speransa. Dus, mi ta bai splika esaki. So, e tribulashon, e tribulashon, dus e tribulashon bo mester pasa aden. Anto e tribulashon ei ta forma nos. Laga nos wak ki e fe ta. Dus bo no por, bo no por drenta niun reino di Dios sin bo pasa den nada. Dus, kòrda bon, Dios Tur hende ta bisa, ey, mi stima Dios, mi tin fe, mi tin misericordia, mi tin um, gracia. Pero nan ta hasi nada. Sin ke nan ke hasi nada, keda den piká, anto drenta den reino. Bo kabes ta bon, bon, bo, bo, ta bai. Laga nos uh, prueba kiko ta, komo bo haña e fe. Ki ta e fe? Romanonan 10, versíkulo 17. Ki ta e fe? Romano 10, versículo 17. Uh, e ta bisa, asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Cristo. Ke palabra ta? Manera mi kabo de, e Bijbel ta un diccionario, bo tin ku bai orde riba orde, orde riba orde, liña riba liña, liña riba liña. Aki por un poko manera e ta prescribí den Isaías 28, versículo 10. Pa bo sa kita e palabra, nos ta bai den e buki di Isaías 8, versículo 20. E Bijbel me ta splika tur e palabranan ku mester. Pa bo sa keda meditá den e skritura diario. Uh, e buki di Isaías 8, versículo 20. E ta bisa, Bai na e lei i na e testimonio. Ta bo ripití, Bai na e lei i na e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Dus, mi no ni splika esei. Dus, bo mester sigui mandamentunan. E Bijbel indiká kla kla ki e palabranan ta. Esei ta fe. Dus, kon ta fe? Romanonan dies versíkulo diesshete, Asina ta ku fe ta bin for di tendementu, i tendementu pa medio di e palabra di Kristu, dus e mandamentu. Otro hende ta bisa si, Mi tin grasia, mi tin grasia. Mester tur ku nan ke ta bisa. Laga nos wak ki grasia ta. Komo ta e grasia? Ki e grasia ta? Ta bai den buki di Tito. Tito 2, versíkulo 11 i 12. E ta bisa, Pasobra e grasia di Dios a paresé, tresiendo salbashon na tur hende. Dus tur e estritonan, no ta tur hende na mundu. El a trese salbashon na tur hende, siñando nos pa renunsiá impiedat i deseonan mundano. Dus bo tin ku renunsiá impiedat i deseonan mundano. Bo tin ku rechasá tur konai. Tur ku baliament di fiesta ritmo mo na den diskotek òf mi sa tur e hòfinan base baila keda mea muhénan di otro òf muhénan ku ta di bo, bo no ta kasá kuné. E kos nan bo ta hasi ta Impiedat òf deseonan dando, i pa biba huisioso, hustu i santu den e siglo presente. Entonces, ki ta hustu? Lucas 1, versículo 6. Splika mesora ki ta hustu. Lucas 1, versículo 6. Ta bisa, i nan tur dos tabata hustu den bista di Dios. Ki ta awo? Ki ta hustu? I tabata kana ireprochabel den tur e mandamentunan i ordenansanan di Señor. Esei ta hustu. Sigui e mandamentunan, sigui e mandamentunan, hasi nan. No skucha nan so, hasi nan. Awor, mi ta bolbe lesa versíkulo diesun, pasobra e grasia di, dus Tito dos diesun, pasobra e grasia di Dios a peresé, tresiendo salbashon na tur hende. Pa mi prueba ku e salbashon no ta pa tur hende. Lucas 1, 60, um, Lucas 1, 68 te 61. E ta bisa, escucha bon, escucha bon. Bendicioná, dus Lucas 1, 68. Bendicioná sea Señor Dios di Israel, no di tur hende. Bendishoná sea Señor Dios di Israel, pasobra el a bishitá nos i a trese redenshon pa su pueblo, i a lanta un kachu di salbashon pa nos. Dus, e ta papiando di e israelitanan ke tu bai. Dus e kachu ei ta Hesus, i a lanta un kachu di salbashon pa nos den kas di su sirbidó David, manera el a papia pa medio di boka di su profetanan tantu for di promé ayá i salbashon for di nos enemigunan i for di man di tur esnan ku ta odia nos. Des e salbashon ta pa e israelitanan. Des e no ta pa tur hende. No ta pa tur hende. E Bijbel mes a indiká. Des, nan wak un skritura mas. E buki di Hechos 5, versículo 30 ku 31. E ta bisa, E Dios di nos tatanan a lanta Hesus, kende boso a laga mata dor di kolog'é na krus. Kolog'é na krus, sí. E ta esun ku Dios a halsa na su man drechi komo un prens i un salbador pa duna Israel repentimentu i pordon di piká. Dus, e salbashon pa e israelitanan, no pa tur hende. Mi ta prob'é ke tu bai, no pa tur hende. Nos a sigui bai den e tópiko, pa nos no sigui desviá muchu leu. Nos a bai den buki di Echonan 14, versíkulo 22. Ora bon, bo mester pasa den tribulashon. Bo mester pasa. Dus, kon nan ku ta pasando den, bo mester pasa den dje. Echonan 14, 22. Ta bisa. Fortifikando alma di e disipelnan, enkurashando nan pa permanesé den fe. Bisando, Dor di hopi tribulashon nos mester drenta e Reino di Dios. Dus manera mi di awor ei, bo no por drenta Reino di Dios sin pasa den tribulashon. Bo no por pasa sin hasi nada. Bo no por haya misericordia of gracia. Bo no por haya manera nada. No, bo mester hasi algo. Bo mester pasa den tribulashon pa Dios mira, ey, te esaki. Des, mi ta mira ku ta 100%. E ta usa su boka shushi, su boka so. Of su boka ta shushi, e tin ku limp, e tin ku bira bek for di e, e mal kaminda e ta. Repentí i um, sigui mandamentunan. Asina bo tin ku bin bek na um, na Dios. No di un ni un manera. Dus Cristo ta e mediador, pero nos mester sigui mandamentunan. Nos mester mester sigui mandamentunan. Ora bo lesa um, den Revelacion 14, 12 tambe, mes kos ta indiká. uh, nos sigui den uh, escritura, dus bo mester pasa den shon. Laat ons bij de boek di Sirach. Esaki, bon, uh, mi ta usando dos Bijbel. Dus un Bijbel tin dus e Bijbel Santo. Anto otro Bijbel camina tin e Apócrifa, e Bijbel ku e 14 bukinan ku nan saka pa tene nos na soño. Dus Lo ku nos ta gusta lesa, bon ta bai kue e Bijbel ei, bon, e e katólikonan, dus e oprimidónan, e katólikonan, e protestantnan, na ora nan mira ku nos a rebeldiá temporada di sklabitut, dus ora mira manera ke a pasa den na Haiti, Haiti a rebeldiá, so kora bon, ta Toussaint segun mi tabata sa ta ki ta pará den e apókrifa, e apókrifa e 14 bukinan. Den e buki di Makabeonan, tabata sa, asina nan a rebeldiá, anto nan a kibra ku e nan a kibra e fransesnan. Anto nan tabata hopi mas mihó pará ku nan ta awe. Dus, dor di a bringa pa nan mes. Dus, pero nan tabata den e Skritura. Dus ke pasa? E katólikonan, e e protestantnan nan a saka e 14 bukinan. So nan ke men, no, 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 despues tur kos ta bai den otro islan. Dus, Jamaica tambe a rebeldiá. Kòrsou tambe a rebeldiá. Dus uh, no rebeldiá, nos a, nos a lanta pa nos mes. Dus uh, nan ta bisa rebeldiá pasobra ta bai kontra di e supuestamente hende blanku. Nan nan ta pone negativo asina, rebeldiá. Rebeldiá. No, ba bringa pa bo mes. Dus uh, nos ta bai de buki di Sirach 2 versíkulo 1. Pero bon, e tribulashon ku ta pasa den no ta por nada, pasobra e ta pa purifiká bo. E israelita ta un oro, e oro ku a pèrdè su koló, pero bo ora bo un oro pèrdè su koló, bo tin ku hasié nèchi bèk dor di refiné. Komo bo refiná e oro? Den kandela. Dus, nos a bai buki di Sirach 2 versíkulo 1. Wak kon importante e buki ki ta. Si si bo tin e kòki bon bon por bo ta haña mas kuminda, bo ta haña mas kuminda pa pa laga bo krese. E kuminda spiritual. Sirach 2 versíkulo 1. Mi yu, Si bo ke pone bo mes den sirbishi di Dios, prepará pa pasa den prueba. Esei ta indiká kla kla. Bo por sigui, bo por sirbi Dios sin nada no pasa bo. Mi ta bolbe ripití, mi yu, si bo ke pone bo mes den sirbishi di Dios, prepará pa pasa den prueba. Sea sinsero di kurason. Soportá tur kos ku pashenshi. Soportá tur kos ku pasenshi. Des e e loke bo ta pasando den awor aki, des soport'é ku pasenshi. I keda trankil ora difikultat presentá. Versíkulo 3, Tene duru na Señor, no bandon'é. E ora ei un dia lo bo ta alsá. Versíkulo 4, Aseptá tur loke pasa ku bo, i tene pasenshi ora bida trese sufrimentu pa bo. Dus, manera awor aki, bo ta pasa sufrimentu. Versíkulo 6, aseptá tur kos, dus aseptá tur loke pasa ku bo i tene pasenshi ora bida trese sufrimentu pa bo, pasobra tribulashon ta purifiká esnan ku Dios ta stima. Dus e tribulashon ku um, bo ta pasa den, pasobra Dios stima bo, bo ta pasa den. Dus e ke Korea, i bisa bo bin bek na su lei statutonan. Anto via su profetanan e ta laga bo sa kiko bo tin ku hasi. Dus bo basa bo orashon, e ta papia ku bo, pero e ta hasié via su profetanan. Ora bon, so el a bira lomba pa nos, no? Dus, mi ta bolbe ripití, versíkulo kuater, Aseptá tur loke pasa ku bo i tene pasenshi ora bida trese sufrimentu pa bo. Versíkulo sinku, Pasobra tribulashon ta purifiká esnan ku Dios ta stima, manera ta purifiká oro den kandela, wak, manera ta purifiká oro den kandela, konfia den Señor, E lo cuida bo. Sigui den caminda recto y spera den Dios. Dus cana den caminda recto. Leu mai e fiesta na e ritmo combina na e cu tin mi no ni nombra tur e nomber nai. Tur e cantica na ritmo combina cu nan ta toca ta pa pone homber cu muher haci fornicacion. E no ta pa hende mai casa. Niun cantica no ta bisa cuenti um, bini um, laga nos bai conoce otro door di bai um, sigui mandamentonan. Pasobra ora bon nos ta israelita, ni, ni un di e canticanan, ni den tambú, ni den e ritmo caminana, no ta bisa cuenti si abo arubiano, abo yucosou, abo boneriano, abo haitiano, abo colombiano, abo jamaiquino, Abo dominicano, abo ta e israelita, e yu di Dios cu a perde su herencia door di kibra mandamentonan. Niun di nan ta bisa koe. Asina nan tin bisa, si nan stima bo, anto nan ke traha un cantica bon, traha un cantica djesei. Anto splica tambe cu bo ta un israelita, bo tin cu repenti di bo fayo, anto bin bek den ley statutonan cu ta perece na abo, si no, bo ta muri. Anto bo ta bai den e kandela. E kandela ta pa bo. Dus si bo no sigui mandamentunan. Asina e bo, nan tin ku bisa, pero nan ta bisa ku nan. Ke nan ta bisa, nan ta trese bo, nan ta, nan sa, dus nan ta hasié via di e otro hendenan, tene bo den piká, nan ta wòrdu di sponsor pa tene bo den piká, nan ta basina e kòrba, nan ta haña sèn, e sèn ta temporal. Pero lo e tribulashon ku bo pasa den, bo ta keda kuné pa bo haña bida eterno, pa bo haña e reino. Bo sigui toka e kantikanan, bo ta sigui gaña e hendenan. Kos ta bin pa bo. Dus, manera e Bijbel ta indiká den Isaías 5:20. Dus, para bon, tin konsekuensia pa bo ku abo sa ku bo ta israelita, anto bo tòg bo ta hasi malu, anto laga bo rumannan biba den un engaño. Wak aki ta bin pa bo, wak aki ta bisa, Ai di esnan ku ta yama, dus Isaías 5:20, ai di esnan ku ta yama loke ta malu bon, i loke ta bon, malu, loke ta skuridat, lus, i loke ta lus, skuridat, loke ta marga, dushi, i loke ta dushi, marga. Dus si abo ta bezig toka riba kaminda ku nan ta gaña e nan ku tur e um, piroponan bo ta tira den e katitanan. Gaña e hendenan, kos ta bin pa bo. No kere ke kon ta bin pa bo, e ta bin pa bo, sigur sigur. Pasobra bo a gaña e yunan di Dios, e yunan ku e stima. Anto si abo ta un israelita ku ta kanta e kantikanan, pió pa bo. Des e ai, ai ke men destrukshon, no? Ora bo bai den uh, Hosea, buki di Hosea. Dus tur palabra tin su nifikashon. Dus no kere ai ke men ai, no, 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 no ke men ai, no. Hosea 7, versículo 13. Nos wak e eh, palabra ai ke men. Ai di nan, dus uh, Hosea 7, versículo 13. Ai di nan, pasobra nan a bai leu for di mi. Dus, nos a bai leu for di Dios, door di sigui e e hendenan di sanger. Dus, bai e ritmo kombiná nan. Tende skucha e palabranan ku diabel ta laga e hendenan kanta. Kere ta nechi, no, pa hiba bo den fornikashon, den maldishon. Dus, ai di nan, pasobra nan a bai leu for di mi. Destrukshon pa nan! Pues wak aki ke men, destrukshon pa nan! Pasobra nan a rebeldiá kontra mi. Pues ora bo bai kontra Dios, bo ta bai kontra si palabranan, bo ta, anto bo ta esrita, bo ta rebeldiá kontra dje. Destrukshon pa bo! Pues tambe pa esun ku ta pió, ku a hiba bo den e kaminda ei. Nos ta bai bèk den e buki di Romano ocho, versíkulo diesocho. Dus kòrda bon. E tribulashon ku bo ta pasa den, bo mester pasa den dje pasobra bo tin ku wòrdu, oro tin ku wòrdu refiná den kandela. Dus bo tin ku wòrdu refiná. Paso bo a pèrdè bo koló, pero awoki bo tin ku bai wòrdu refiná. Nos ta bai den buki di Lamentashon, no, sorry, Romanonan ocho versíkulo diesocho. Romano ocho diesocho ta bisa, Pasobra mi ta konsiderá ku e sufrimentunan di e tempu presente aki no ta digno di wòrdu kompará ku e gloria ku lo wòrdu revelá na nos. Pues e konan ku bo mester haña pasobra bon e tempu por ta duru awor-aki. Bo a pèrdè bo trabou, bo a pèrdè bo kas, bo a pèrdè kiko. Yen koba paren, pero kòrda bon, si bo tin un ruman stima bo, e ta yuda bo. Anto kòrda bon, Dios e ta mira bo, e ta mira bo kiko bo ta hasi. Dus si bo ta hasi kosnan bon, dus si bo ta sigui e mandamentunan, e ta habri porta pa bo. Dus bo mester sigui e mandamentunan. Bo no por keda sin hasié. Bo mester hasié. Bo no tin choice. Si bo ta parti indjan, dus Arubiano, Yugoslav, Boneiano, Haitiano, Colombiano, dus e sobrano pa tene kualke skina den mundu segun Isaias 11. Si bo ta un israelita, parti indjan, parti neger, bo mester sigui e mandamentunan. E Skritura mes ta bisa. Si bo lese Romanonan ocho diesocho, Pasobra mi ta konsiderá ku e sufrimentu di e tempu presente aki, manera bo ta pasando den coronavirus, covid 19, kon bo ke yam'é, e kona malu, bisti mondkapje. Ora bon, e hopi hende ta kere ku si bo ta traha den medisina, no, manera den mi kaso, Ora bo sa kame ku e nan ta bisti mondkapje ei no, dus nan ta bo ta bisti mondkapje un tapa un dia so ta no. Dus wak kon nan ta gaña bo bisti mondkapje ei un dia so ta bon. So ba bo bente afó numa. Dus tur dia bo mester un nobo. Bo por kue un bieu anto e men mesun shushi ei kere ke ta yuda bo. No, bo ta bira malu tòg. E ta yuda bo. Versíkulo, Romano ocho, versíkulo diesocho atrobe, Pasobra mi ta konsiderá ku e sufrimentunan di e tempu presente aki no ta digno di wòrdu kompará ku e gloria ku lo wòrdu revelá na nos. Pasobra e kreashon ta spera ku gran antisipashon riba e revelashon di e yunan di Dios. Wak kon importante bo ta, bo ta wòrdu bo ta wòrdu refiná den den kandela, pasobra bo ta oro, e oro pèrdè su koló, pero e oro tin ku haña su, e tin ku bira oro bèk. Wak ta bisa, pasobra e kreashon es henter mundu, henter mundu, e ta bisa, pasobra e kreashon es hasta e kachónan, e pushi, E beshanan den laman, so nan ta besei nan ta spul an asina na na laman. So nan tur ta beis ta warda, dus pasobra e kreashon ta spera ku gran antisipashon riba e revelashon di e yunan di Dios. Dus abo Arubiano, Yugoslav, Boneriano, Dominikano, Venezolano, Dominicano, Puertorriqueño, dus tur e Latinoamericanonan, e Central America, enan Noord America, Noord America, de parti Indian of parti neger, ante sobranan parti di kual skina den mundu, henter creacion ta anti ta wardando riba bo, pa bo bin tuma bo lugá, pa bo sigui e mandamentunan. Esei e ta bes ta wara. E koknan ki nan tin siña den misa, pero nan ke siña koki den misa, nan ta siña tur kos tin mester uní. No! Fe kuminsamentu tambe kaba. Ora tur hende tabata papia un idioma, e angel a bia abou pa hasi separashon. Ora Abraham tabata huntu ku e otronan, ki Dios a bis'é? Separá bo mes. Separá bo mes. Asina ta bisa. Den uh, kos tambe ta bisa. Revelashon uh, 18. Tambe ta bisa mes kos. Uh, 2 Korintios 6, uh, 17 tambe ta bisa separá bo mes. E no ta bisa ku ni nada uni. Ken tin ku uni e israelitanan. E supuestamente injan e supuestamente neger. Nan tin ku uni. Dus, segun Sofonias 2 siglo 1. Bo tin ku uni promé ku Jesus bin bèk. Esei ta Sofonia 2 versíkulo 2. Um, mi ta bai, nos ta bai den e buki di 2 Korintios 4 versíkulo 17. 2 Korintios 4 versíkulo 17. E ta bisa Pasobra nos aflikshon leve, dus e ta wòrdu konsiderá komo aflikshon leve. Ora bon, e krus ku bo ta karga, e ta pa bo e ta. Esun tin un peso mas, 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 mas duru pa bo, e ta parse mas duru, pero tur hende tin un aflikshon ku ta pas na dje. Bo no sa ke e otro persona e hasi den su bida pasado. Ta p'esei e por tin un aflikshon por ta parse mas duru. Dus mi ta bolbe lese. Um, 2 Korintios 4, versíkulo 17. Pasobra nos aflikshon leve, ku ta pa un momentu so, ta obra pa nos un ta obra pa nos un peso di gloria muchu mas grandi i eterno. E no ta temporal no. Dus bo ta besta um, bo ta, bo ta besta yena bo spaarrekening. Dus ku e konan bo ta pasa den, bo ta besta yena bo spaarrekening pa bo haña e gloria, pa bo haña e bida eterno. Se, se bo ta besta loke, loke bo ta, bo ta pasa den, anda bo ta bai hasi. Bo repitié. 2 Korintianan 4, 17. Pasobra nos aflikshon leve, ku ta pa un momentu so, ta obra pa nos un peso di gloria muchu mas grandi i eterno, miéntras ku nos no ta wak e kosnan ku ta wòrdu mirá, ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá, ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá, pasobra e kosnan ku ta wòrdu mirá ta temporal, ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá ta eterno. Pues, loke bo no ta mira ta e reino di Dios. Bo ta mira ku e bida eterno ei. Dus, esei bo ta mira. Dus, bo tin ku spera na dje. Dus, hasi tur bo kosnan, pasa den e kosnan bo ta pasa den awoki, pa e bida eterno ku bo ta bai haña. Pero bo mester sigui e mandamentunan. Bo no por pasa den niun aflikshon anto kere sin pasa sigui e mandamentunan anto haña gloria. Bo no ta haña gloria asina ei. E Bijbel ta indiká kla kla, bo mester, komo israelita, bo mester sigui e mandamentunan. Nos ta bai de buki di um, 1 Pedro 6, 1 Pedro 1, versículo 6, 7. Dus, bo tin wak, kon importante bo ta, bo ta oro, pero e oro a perde su color. Pero bo ta oro sí. No ta nada mas. Bo, bo, bo por, bo por bira zilver. Oro bo ta. 1 Pedro 1, versículo 6. E ta bisa, den esaki boso ta regocihá grandemente, aunke ku awor pa un tempu kortiku, si ta necesario, boso a wòrdu afligí pa medio di vários prueba. Dus, bo ta wòrdu afligí pa medio di vários prueba. Pa e prueba di boso fe, ku ta mas presioso ku oro ku ta peresé. Ounke ku e ta wòrdu probá dor di kandela, lo por resultá den alabansa i gloria i onor ora Jesucristo wòrdu revelá. Ora Jesucristo wòrdu revelá, e ora bo ta pensa kon importante ta. Laga nos bai den buki di Job, 23, versíkulo 10. Job 23, versículo 10. E ta bisa, Ma e sa di e kaminda ku mi ta kohe, ora ku e kaba di pone mi na prueba, lo mi sali manera oro. Dus, Bo ta manera oro. Dus, bo sali manera oro. Dus, e oro ku perde su koló, bo ta sali manera oro. Oro ku ta lombra nechi nechi. Dus, e prueba ku ta pasa den no ta por nada. Bo mester pasa den. Laat nos bai den buki di uh, Proverbio 17, versículo 3. E ta bisa, wea pa um, Proverbio 17, versículo 3. Wea pa dirti metal ta pa plata i forno ta pa oro. Dus, abo ta oro, dus ta pensé, bo mester bai den forno pa refiná bo mes. Dus, uh, mi ta bo repetir. Proverbio 17, versículo 3. Wea pa dirti metal ta pa plata i fòrnu ta pa oro, ma ta Señor ta sonda kurason. Ok, nos a sigui bai den e buki di Romano 2, versíkulo 7 te ku 8. Nos ta kasi kla ku nos klas di awe. Dus e tempu di tri, tribu, eh, e tempu di traba, trabahoso aki. Romano 2, versículo eh, 8. Romano 2, versículo 7. E bisa, na esnan ku perseverando den hasimentu di, hasimentu di bon, ta buska gloria i honor i inmoral, eh, inmortalidad, uh, bida eterno. Dus, versículo 8. Ma na esnan ku ta buska nan propio interes, um, dus na esnan ku ta buska nan propio interes so i no ta obedesé e bèrdat. ma ta obedesé inhustisia, furia i indignashon. Dus, e bèrdat ku bo no ta sigui e bèrdat, segun ya, nos ta bai Romano dos binti, ta splika kla kla ki e bèrdat ta. Romanonan dos binti. Un instruktor di hende bobo, un siñadó di mucha chikitu, abo ku tin den e lei e forma di konosementu i bèrdat. Pues, nan bini kaba ora ei, e mandamentunan. Dus e lei ta e bèrdat. Dus, si abo sa e bèrdat, anto bo ta bai, bo ta keda manera versíkulo ocho ta bisa, dus Romano dos versíkulo ocho, Ma na esnan ku ta buska nan propio interes so i no ta obedesé e bèrdat, no ta obedesé e mandamentunan, ma ta obedesé inhustisia, furia i indignashon. Dus esei bo ta bes bo ta sigui ora ei, bo ta sigui e mal kamindanan ei, pero e tin bo perdishon einan. Bo tin bo mester sigui mandamentunan manera indiká. Dus kuantu bia ma kuantu bia mi ta bes ta indiká kinan? Tin niun pregunta nada, dus mi ta sigui ben e buki di Revelashon dos versíkulo 25 te ku 27. Anto esaki no ta spiritual no. Loke ta pasa ta para aki den ku tin ku bai pasa. Ku aki no ni pasa ainda. Revelacion 2, versículo 25. Sin embargo, loke boso tin, tene firme na dje te ora mi bin. Asina Jesus ta bini. Tene firme na dje. Dus si bo ta bin sigui mandamentonan, kon bo ta pasa, pasando den? No, tene firme na dje. Tene na loke bo tin. Versículo 26. I esun ku vense, i esun ku hasi mi boluntat, manera mi indiká awor ei, kiko ta Dios su boluntat? Ta tene su mandamentunan. Bo a ripití. Revelashon dos 26. I esun ku vense, i esun ku hasi mi boluntat te na fin, na dje lo mi duna outoridat riba e nashonnan. Versíkulo 27. I e lo goberná nan ku bara di heru. Dus, bo sinti men, bo tin un bara di heru. Dus, un bara di heru. Manera e pochinan di uh, alfarero ta wòrdu kibrá na pida pida. Dus, esnan ku no ke sigui mandamentunan, so despues nan tambe tin sigui mandamentunan. Bo tin ku duna nan òrdu. Hasi loke nan tin hasi, nan ke sigui e bara di heru, bo tin kibra, kibra nan, manera pochi di alfarero. Asina ta bisa nan. Na pida pida. Manera ami tambe a risibí outoridat di mi Tata. Dus, asina e Hesus ta bisa. Dus, diario. Diario bo tin hasi esaki. Den e buki di Josué, Josué 1, versíkulo 8 i 9. Dus, 9 es un hopi importante pa pa tur esnan ku ya ta No laga tu ko, no laga kiko ta laga bo tembla no. No sakudí. Keda firme, keda firme. E buki di Josué 1 versíkulo 8. E ta bisa, e buki di lei aki, e Bijbel aki, e yama e buki di lei. No e promé sinku nan So, hasta Jesus a yama Salmo e buki, e buki di lei. Dus, den buki di um, Juan 10, versículo 34. Si bo, si bo ke sa mas detayá. Nos bai Josué 1, versículo 8. E buki di lei aki lo no apartá for di bo boka, ma bo mester meditá den dje di dia i anochi, pa bo perkurá di hasi konforme tur loke ta pará skibí den dje, pasobra e ora ei lo bo hasi bo kaminda prosperá i e ora ei lo bo tin éksito. Oke, versíkulo nuebe. Esaki ta e paisnan ku ta tiki swak òf nan ta sa nan ta mira tur kon e e e tribulashonnan aki anto nan ta spanta òf sa ora bo keda den sigui e mandamentunan bo tin ku si bo sa ke bo ta Bo tin ku arepentí di bo fayonan, tambe di e fayonan di bo tatanan. Asina e Skritura mes ta bisa, Asi arepentí di e fayonan di bo tatanan, di bo mes, anto bo ta bai sigui e mandamentunan. Anto asina bo bo lo wou revelá. Pues bo debe den kontakto ku nos pa nos yuda bo tambe. Pues tur kos ku nos ta papiando ta por nada. E informashon aki ta por nada. No tin nada di paga p'e. Revelashon Josué uno versíkulo nuebe. No ta ami a ordená bo? Sea fuerte i tene kurashi. No tembla ni desmayá, pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo ta bai. Pero bo tin ku sigui e mandamentunan sí. Bo mester sigui e mandamentunan. Dus, keda firme den su palabra i e lo bai bo bon. Dus, esaki ta loke nos ta trese awe, òf ta kere trese awe. Nos ta di Israel uní den Kristu. Ami ta bo siñadó di awe. Mi yama Soldat Ezekiel. Nos ta di Israel United in Christ. Bo bai riba www.israelunite.org www.israelunite.org. Anto nan bo haña mas informashon di nos, nos tópikonan. Anto tambe di kon kua tribu, tur e kosnan e ta para aden. Dus riba e site. Anto nos tin dos numero kaminda bo bel, ta plus 31 684 05 09 70 of plus 31 685 64 2250. Ah, mi ta bo siñador Soldaat Ezekiel. Bo por drenta en contacto con nos. Anto nos ta papia diferente lenga. Dus uh, mi ta spera bo uh, e les kai na bo agrado. Anto bo por laga bo comment, por hasi bo pregunta, semper nos ta respondé segun scritura. Anto nunca di nos mes palabra. Su bisa shalom y keda firme den su palabra. Y keda firme den su palabra. Dios Altísimo den Cristo bendiciona boso. Shalom.